Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru i te Atua, nō teie haʻafārerei-faʻahou-raʻa nāna ia tātou i teie poʻipoʻi, e tāpōpō riʻi tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, mai terā hoʻi, tei ʻō nei noa hoʻi tātou i raro nei, tāfifi riʻi i te pae nō te mātini. Roro uira, voilà. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi nei, hau atu ā i roto i te parau nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, tae noa atu i ʻoutou atoʻa i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, i te fare utuuturaʻa maʻi, i te fare tāpeʻaraʻa, e i te mau vāhi atoʻa e tae atu nei i teie haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru atoʻa i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ia Mauna, e ʻia tauturu atoʻa mai te Atua iāna i roto i tāna tuhaʻa, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe te parau nō te haʻapurororaʻa i tāna parau, ʻia maitaʻi, e ʻia nehenehe tātou i fānaʻo i te reira mau parau atoʻa, e tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo e tā tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha nō nā ʻorometua atoʻa tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi nei, te ʻorometua Hiro, tae noa atu i te ʻorometua Didier, e te ʻorometua Raimana. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Bonjour, pasteur Raimana, et merci encore d'être là ce matin. Et ʻia ora na, mon frère Nevada, c'est avec grand plaisir que je me joins à l'équipe de ce matin pour ce moment de partage. Une salutation aussi que j'aimerais adresser aux collègues pasteurs qui sont là, à cette belle équipe que nous formons avec pasteur Hiro, pasteur Didier, et également Mauna qui est là à la technique. Salutations également à toi. Et sans oublier, eh bien, nos amis qui nous sont fidèles, qui sont là à nous écouter, et que le Seigneur nous bénisse dans ce moment de partage que nous aurons tous ensemble. Merci, mon frère. Merci, merci, pasteur Raimana, pour ces salutations. Te ʻorometua Hiro, ʻia ora na, e māuruuru atoʻa i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa mai i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na, ʻia ora na roa te taeaʻe Nevada, tae noa atu i te mau tāvini nō Raromataʻi, ʻorometua Didier, ʻorometua Raimana, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e tae noa atu i teie mau hoa tō tātou, ʻo tei faʻaroʻo noa mai nei i te mau faʻanahoraʻa, mai te peu tē rave ra ʻoutou i tā ʻoutou mau ʻohipa, faʻaitoito i tā ʻoutou mau ʻohipa, mai te peu tei niʻa i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, e haʻapaʻo maitaʻi i te purōmu, e haʻamāʻa hānohia te purōmu, haʻapaʻo maitaʻi, ʻauhia tātou i te pereʻoʻo. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro nō teie mau fāriʻiraʻa pōpou maitaʻi. Te ʻorometua Didier, e aha te huru i Tahaʻa, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na Nevada, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, mai i te reira ʻoe, ʻia ora na ʻoe. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Didier. Terā, hou tātou e haere roa atu ai i mua, e ani na vau i tō tātou ʻorometua ia Hiro, ʻia nehenehe e ʻōmua tātou nā roto i te tahi pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Māuruuru nō te mea, ʻua riro i te mea ʻoaʻoa i te fānaʻo faʻahou nō mātou. ʻIa nehenehe ʻia uiuihia i teie nei mau uiraʻa, e haʻamāramaramaraʻa hoʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa. I taiʻohia mai, tuatāpapahia mai mātou i roto i tō mātou nei mau ʻutuāfare. Teie nei poʻipoʻi i roto i te mau uiraʻa, e arataʻi mai ʻoe, e tauturu mai ia mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia māramarama i roto i te mau uiraʻa, e ʻia nehenehe atoʻa ʻia hōroʻahia i te mau pāhonoraʻa, e tautururaʻa hoʻi ia mātou. I roto i te māramaramaraʻa mātou i tā ʻoe ra parau, e hau atu ra te mau taʻata atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai. ʻIa nehenehe ʻia māramaramahia i teie nei haʻapiʻiraʻa. Tā mātou teie nei pure, māuruuru te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa i teie nei faʻanahoraʻa. Tā mātou teie nei pure, atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa. E, nō tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, nō tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 e te 60. Alors, 40 45 59 60, mai te peu noa atu tē vai ra te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra i te ui mai i tō tātou nau ʻorometua atoʻa, ʻaore rā, te tahi mau manaʻo faʻaitoito tā ʻoutou hinaʻaro ra e hōroʻa atoʻa mai, nehenehe atoʻa ʻoutou e tāniuniu mai. Nehenehe atoʻa ʻoutou e mātaʻitaʻi mai i te faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou ʻāpī Facebook e YouTube, Centre Média Adventiste. Teie noa te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa atu ia tātou. ʻIa niuniu mai tātou, hōroʻa mai tātou i te manaʻo ʻia au i tā tātou tumu parau e tuatāpapa ra i teie poʻipoʻi ʻāpī. Terā, māuruuru maitaʻi. Alors, on va commencer, pasteur Imana, un petit rappel de ce que nous avons étudié hier. Merci. Oui, alors merci, mon frère, hein, pour ce privilège que l'on a de pouvoir encore discuter de cette belle leçon que nous voyons tout au long de cette semaine. Alors déjà, depuis le début de cette semaine, on s'est penché sur le livre de Nombres. Nombres au chapitre 11, Nombres au chapitre 12, et sans doute nous allons continuer à voir le chapitre 13, le chapitre 14, pour le reste de la semaine. Et déjà, depuis le début de cette semaine, nous avons vu cette série d'événements qui s'est passée au sein du peuple d'Israël. Surtout des événements où on retrouve cette notion de murmure, de plainte. Et dans notre leçon d'hier, on a beaucoup mis l'accent sur Myriam et sur Aaron, mais surtout sur ce qu'ils avaient fait. Sur ce qu'ils avaient fait, car lorsqu'on s'est penché sur Nombres au chapitre 12, verset 2, on retrouve cette parole de Myriam qui dit : « Est-ce seulement par Moïse que le Seigneur parle ? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle ? » On se rend compte qu'il y a quand même un état d'esprit que l'on retrouve chez Myriam. Et lorsqu'on va au plus profond, un peu plus en profondeur de cette pensée qui nous vient d'elle, on retrouve qu'il y a un sentiment de jalousie. Jalousie par rapport à quoi ? Ben, il y a plusieurs facteurs qui nous sont donnés, hein, et que l'on peut prendre en considération. Déjà, cette notion que Moïse va choisir plusieurs dirigeants pour l'aider justement dans la facilitation de diriger ce peuple. Et déjà, par rapport à ça, eh bien, on peut également avoir cette impression que Myriam se sentait un peu rejetée, se sentait un peu rejetée jusqu'au point où c'était comme si, eh bien, on ne faisait plus attention à elle, on ne faisait plus attention à Aaron. Et d'où la question qu'elle va poser : est-ce seulement par Moïse que le Seigneur parle ? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle ? Et c'est là où l'on doit faire très, très attention, c'est que lorsque Dieu choisit quelqu'un par qui il veut parler, ben, ça reste le choix de Dieu. Et lorsque Dieu choisit quelqu'un pour un ministère, eh bien, il le choisit pour son... ʻĀ, ʻua motu tā tātou paraparauraʻa i tō tātou ʻorometua Imana. Haere tātou i mua, tō ʻorometua Didier. Ça va, Imana, t'es revenu ? Pasteur ? Non, ʻaita. Tō ʻorometua Didier, te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. E, māuruuru maitaʻi ia. Inanahi nei, parau rahi. Mea rahi mau parau i faʻahitihia inanahi nei, i te mea rā e, te mea ʻo tei ʻitehia, te ʻōmuaraʻa mai taua pene ra, te pene 12, ʻua ʻitehia ʻua faʻaea mau Mōte i te hōʻē vahine Etiopia. I te mea rā te hōʻē tumu, te mutamutaraʻa, te amuamuraʻa, teie nei rā, tē ʻitehia ra te parau nō te faʻaearaʻa nō teie vahine Etiopia, ʻua riro nō te reira ei ʻēʻa nō rāua, nō te faʻahitiraʻa mai tō rāua amuamu rahi, ʻoia hoʻi te paraparauraʻa a te Atua iā Mōte. I te mea rahi e ʻua ʻitehia mai muri mai e taʻata māmahu roa teie taʻata ʻo Mōte. E ʻua ʻitehia mai ʻo te taua amuamu ra, nā te Atua iho i tītau mai iā rātou ʻia fārerei. E ʻaita Mōte i hāmama noa i tōna vaha nō te mea e taʻata māmahu hoʻi ʻoia. ʻIa haere na hea ra hiʻo te hōhonuraʻa o teie parau māmahu. Te parau atoʻa ra Mataio te pene 5, e ao tō tei marū, ā? E ao tō tei marū. Nō te mea, niʻa hoʻi teie tumu parau i tātara anaʻe mai roto i tō rātou iho reo, e matara mai te parau ē, e taʻata auraro roa paʻi teie taʻata i tōna Atua. Te mea terā ʻōna i parauhia e taʻata māmahu. ʻIa haere anaʻe mai tātou i muri mai i taua ʻāʻamu ra nō inanahi nei, e tē ʻitehia ra i roto i te ʻohipa i tupu na, ʻua reperahia teie ʻo Miriama nei. E i tāhuri anaʻe mai tātou, e ʻo faʻahou ā te huru terā o Mōte, ʻua ani faʻahou ʻōna i te Atua ʻia faʻaʻorehia paʻi te reira, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia, ʻua riro atu ra ʻōna e tiʻarai, e nā ʻōna e riro ra e tiʻarai nō teie atoʻa tuhaʻa nei. Hōʻē parau rā tā te Atua i faʻahiti i te ʻīrava 14. I te mea tē parau ra ʻōna te hōʻē parau, e peu e teie nā te, e peu teie mai te mea ra e hōʻē metua tāne ʻia tuatua ʻōna i niʻa i tāna tama, e riro teie ʻohipa ei haʻamāraʻa nā teie tama i roto i tōna oraraʻa. Taiʻo ʻoe i roto i hōʻē tau mahana teie ʻaiū pāpū maitaʻi i tōna haere nā rāpae i te ʻutuāfare, rāpae i te fare, e tāpuni ʻōna iāna nō te ʻohipa e tupu. E niʻa iho teie fare, i te mea ra tē parau ra ʻōna ē, ʻo ʻōna taua metua tāne ra e tuatua ra, te auraʻa te parau ia nō Miriama. E aha ia te hōhonuraʻa o teie parau nei te ʻīrava 14, mea ʻōhie roa. I te mea ra ē, tā ʻōrua i haʻuti iā Mōte ra, ʻo vau iho tā ʻōrua e haʻuti ra. Te mea tē ʻite ra ia ē, teie taʻata ārai tō iā Mōte, e taʻata pāruruhia teie, taʻata herehia teie e te Atua. E tē faʻahiti ra hoʻi te Atua tō rāua ʻati ra, i te mea ra, e ʻere mea nā roto i te ʻōrama ʻōna ia faʻahiti mai te parau iā Mōte, mea nā roto rā i te taoʻa parau ra. Terā paʻi mau parau i te faʻahitihia inanahi nei. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier nō teie mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai nei inanahi nei. E arataʻi i te ʻārepurepuraʻa i te ʻōrurehauraʻa, te ʻohipa mau ā ia i tupu mai ā. Mai tā ʻoe ia tā ʻōrua piti atoʻa e faʻahaʻamanaʻo mai ra i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Tē haere ra tātou i mua, e te ʻorometua Hiro, i niʻa iho i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, l'agitation conduit à la rébellion, ā? E arataʻi te ʻārepurepuraʻa i te ʻōrureraʻa hau. E, tā tātou ia tumu parau nō teie mahana. ʻEre ānei? E, teie te uiraʻa mātāmua roa nā tātou i te poʻipoʻi, ā? E, ʻua hape na terā e ʻārue nei. Terā tumu parau tā tātou inanahi nei, e mea peʻe, te parau ia nō te rēpera. Teie poʻipoʻi ʻāpī, terā ia te tumu parau, l'agitation conduit à la rébellion. ʻOia hoʻi, e arataʻi te ʻārepurepuraʻa i te ʻōrureraʻa hau. Te uiraʻa mātāmua roa, te ʻorometua Hiro, nō te aha paʻi teie mau matahiʻo, parau espion paʻi ia, i feʻaʻa ai tō rātou manaʻo. Terā, māuruuru maitaʻi. Nō te mea ʻua tonohia rātou i Tanaana, ā? E, nō te haere hiʻohiʻo i te fenua. E, māuruuru i te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. Nehenehe atoʻa tātou e manaʻo ē, mea huru ʻē i te faʻanahoraʻa. Nō te mea, nā te Atua e arataʻi ra tōna pupu taʻata, ʻia tae i terā fenua i faʻaauhia, ā? I fafauhia mai nō tāna ra mau tamariʻi. E ʻū nei roto i te Nūmera pene 13, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova iā Mōte, nā ʻō mai ra, e tono ʻoe i te taʻata ʻia hiʻo haere rātou i te fenua nei, i Tanaana. Iāʻu e hōroʻa nei nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E fenua teie tā te Atua i pūpū nō tōna pupu taʻata. E tē faʻaau ra ʻōna iā Mōte, ʻa tono na ʻoe i te tahi mau taʻata hiʻohiʻo. Te hiʻohiʻo atu e aha te ʻohipa e tupu mai ra i niʻa i terā fenua. Terā uiraʻa, nō te aha paʻi ia teie nei mau feiā i tonohia ai. ʻIa māramarama mai tātou i te mau faʻanahoraʻa, te peu mātauhia terā ra tau, ʻia haere rātou nā roto i te mētēpara, e tuʻu hoʻi rātou i te tahi mau taʻata nā mua e hiʻo paʻi. E hiʻo haere, e aha te mau ʻohipa e tupu ra i reira, tē vai ra ānei te tahi mau faʻanahoraʻa e nehenehe rātou e faʻafifi i roto i tō rātou nei oraraʻa. E ʻū nei, ʻua tonohia, nā te Atua terā tonoraʻa, e nehenehe atoʻa tātou e ui, e ui maere atoʻa tātou. Nō te mea hoʻi, ʻua tono mai te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua i terā fenua, Tanaana. E aha paʻi ʻōna i tono ai i te reira faʻanahoraʻa? ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite. E ʻite mai tātou i muri mai, e aha te mea o tā rātou ʻite? E, ʻaita te reira mau mea faʻaitoito, ʻua faʻariʻariʻa teie nei mau ʻohipa o tā rātou ʻite, mā te parau ē, mau feiā pūai, mau feiā terā e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi. ʻAita paʻi ia te reira e faʻaitoito mai ia rātou, ʻua faʻariʻariʻa rā, ʻua faʻataiā ia rātou, ʻia haere i niʻa i terā, roto i terā fenua. Teie nei, e aha mau ā te tumu, nō te faʻaitoitoraʻa paʻi, nā te reo farāni rassurer, nō te faʻaitoitoraʻa parau ra ē, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea, i niʻa noa i terā faʻaueraʻa, nā te Atua terā faʻaueraʻa, e ʻite hoʻi tātou e haʻapeʻapeʻa, tē ʻite ra rā tātou i te huru o te taʻata. Noa atu hoʻi ïa, nā te Atua i arataʻi, i rēni terā ʻēʻa, tē vai noa hoʻi ra terā mataʻu, e tē vai noa hoʻi terā parau nō te mutamuta, nō te amuamu. E nō te reira paha te Atua i hōroʻa ai, haere atu ā hiʻo. E noa atu hoʻi te reira mau faʻanahoraʻa tā te Atua, parau tātou, e aupururaʻa i tōna pupu taʻata, ʻaita hoʻi tōna pupu taʻata e faʻaea i te mutamuta, i te amuamu, mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻanaho nei nō rātou. Terā paʻi te faʻanahoraʻa mātāmua, e nehenehe hōroʻa nō terā uiraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e haere ā ʻoe i mua i roto noa i teie uiraʻa e tō tātou ʻorometua Didier. ʻIa hiʻo na paʻi tātou i teie mau matahiʻo, teie paʻi mau espion tei haere atu, ʻaita i nanea roa tā rātou paʻi parauraʻa mai te nehenehe haere, nō te mea, ʻia, e rā terā mau taʻata i rā, terā rahiraʻa, ʻaore rā te tahi mau patu, e terā mau taʻata, ʻaita i nanea roa, nō tō rātou noa paha taiāraʻa, ʻaita paʻi hinaʻaro ra i te haere, e faʻahoʻiraʻa mai rātou i te parau ʻāpī, mea maitaʻi nā mua roa, te parau ʻāpī, fenua maitaʻi roa, terā hoʻi tā te Atua e parau ra, e tahe pape noa te meri i te ū, ā? E, i muri mai ra, i muri mai paʻi tā rātou ʻāparauraʻa, ʻia hiʻo na atu, mau terā manaʻo ra mai terā, te uira rā ʻoia, ʻoe te ʻorometua Titi, ʻaita i faʻananea roa, voilà, māuruuru. E, ʻaita noa paʻi ʻoe. Parau ia e haere hiʻo. ʻAe ʻua ʻite. ʻĀfaʻi mai nei te parau ʻāpī. E te parau ʻāpī, ʻua ʻāfaʻi roa ʻō mai te mau māʻa nō ʻō mai. ʻAita i ʻāfaʻi noa mai te parau ʻāpī. ʻUa hōroʻa atoʻa i tō rātou manaʻo. ʻEre ānei? Tei tonohia, ʻaita paʻi faʻaea noa i reira. Tē hōroʻa roa atu i tō rātou manaʻo. E terā manaʻo tō rātou tē haʻapāpū ra, ʻeiaha. Haʻataupupū ra te ʻohipa, ʻeiaha. Inaha, ʻua ʻite rātou ʻo Mōte taʻata maʻiti e te Atua. E te mau parau tā te Atua e hōroʻa mai ia Mōte ra, e mau parau tiʻa ia. E aha mau parau? Terā ia mau parau, e hōroʻa vau te fenua nō ʻoutou. Terā atu ra paʻi ia. ʻAita atu ra paʻi ia faʻaea, ʻaita atu ra paʻi ia faʻaea noa iho te parau ʻo tei fafauhia. ʻUa hinaʻaro ra e rave faʻahou tō rātou iho manaʻo. Te fifi e tā i te ʻuna nei, mai tā ʻoe parau ra, ʻaita i nanea. E parau vau ē, ʻua rahi roa. ʻUa rahi roa. Te atu ra paʻi, te atu ra paʻi parau nō te Atua i roto nei, inaha ʻua ʻite roa rātou teie mau māʻa, tā te Atua atoʻa i parau nei ia Mōte. ʻUa ʻite mata roa, ʻua ʻāfaʻi roa mai, ʻua amo te parau ra e tarauraʻa mai te tahi māʻa iti, e piti taʻata ia tāpeʻa te rau. ʻA tae hoʻi ē, ʻaita rahi teie. ʻAita paʻi tō ʻoutou reo noa i reira, nō te parau ē, e hōroʻa atu vau teie fenua nō ʻoe. Pēnei aʻe paha tē vai ra te manaʻo ē, nā te Atua i haere roa nō rātou. Inaha, i nā mua atu ia tātou hiʻo mai, ʻua amuamu rātou nō te ʻīnaʻi ʻua hōroʻahia mai. ʻEre ānei? Pēnei aʻe te reira atoʻa paha te manaʻo tē vai ra, nā te Atua e faʻanaho pauroa, e au e ʻamani noa ia nō rātou. Te mea atoʻa ia e taʻi māramarama ra i ʻuna nei. E te ʻitehia ra ē, ʻaita, e tuhaʻa hoʻi tā te taʻata i raro nei. Nō te parau nō te hōroʻa ra ʻua ineine te Atua. Tāua rā te taʻata, e tuhaʻa tātou, hōʻē ā nō tāna ʻevaneria i teie mahana. ʻUa tiʻa nei ia iāna te rave i te mau mea, ʻua tiʻa ia. Nō te parau ra nō te ʻāfaʻiraʻa, tāua ia te taʻata, e au ia ʻāfaʻi i te reira. E rave tātou tuhaʻa. Te Atua e rave ʻōna i tāna tuhaʻa. Te parau tāna i faʻahiti, e ʻite tāna parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa, e tupu iho ā. Terā paʻi ia te manaʻo tā i nei parau i teie taime, ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier i roto i teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Pasteur Raimana, puisque Dieu donne Canaan au peuple d'Israël, pourquoi envoyer des espions? Ah, tē vai ra te tahi niuniu hōroʻa tātou haere i mua. ʻIa ora na. E, ʻia ora na Nevada. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na Pasteur mā. ʻOia noa tōʻu manaʻo i niʻa i terā mau matahuna tā Mōte i tono i Tanaana. Tūtāperepere rā paʻi te manaʻo. ʻOia paʻi e taʻata i te tūtāperepere te manaʻo. Nō tātou teie mahana mea ʻōhie nō tātou ʻia hiʻo nō rātou. Mea tātou paʻi terā e taiʻo atu ra tō rātou ʻāʻau. ʻIa ʻōhie tātou. ʻAita hoʻi e tāvini tā te Atua, ʻaita e tūtāperepere nei te manaʻo. Hiʻo noa atu te hiʻoraʻa nō Ioane Papatito. ʻUa tūtāperepere te manaʻo. Te taʻata mau tā te Atua e māʻiti ē nāna e vaere te ʻēʻa nō te Fatu. E aha atu paʻi e te nūnaʻa ʻĪteraʻera te anotau Mōte. E hau atu e hoʻi, hau atu e paʻi. Mau feiā paʻi tonohia e haere i Tanaana. Haere paʻi e matahuna paʻi i niʻa i terā fenua. I mua ia tātou terā Mōte, te fifi tā Miriama mai amuamu noa ra nō Mōte. Terā parauhia ra murmure. Nehenehe paʻi ʻua parau ē, ʻua ʻite atoʻa rātou terā mea. ʻAita, nehenehe parau ʻaita terā mau taʻata ʻite. E ʻite ʻore nā ʻō rātou ʻānei paʻi te Atua ē, ʻite tauturu mai rātou nō terā hape tā Mōte i rave. Mea ʻia moʻe ia tātou e hape terā. ʻAita tō tātou ʻite ʻua pohe ānei ʻo Tepora ra, ʻa faʻaea mai ʻo Mōte te vahine. ʻAita tō paʻi haʻapāpūraʻa. Mai te peu ʻua pohe ra, ʻātīrā paʻi terā rā, ʻua faʻaea hoʻi ra ʻo Mōte te hōʻē ʻētene. Nā reira paʻi tātou i te parau. ʻO vai paʻi e te ʻore e tūtāperepere. ʻIa moʻe ia tātou. Terā nūnaʻa, nā ʻAifiti mai. E huaʻai terā, nō roto mai ia Iatopa. Te parau atoʻa ia ʻĪteraʻera. E ʻeiaha moʻe ia tātou te feiā tumu faʻaʻere Tanaana, te huaʻai ia, ia ʻĒtau. Te taʻata i ʻere tuhaʻa matahiapo. E piti taime tō Iatopa faʻaruʻeraʻa te fenua. Taime a fatu ai ʻōna i te tuhaʻa matahiapo, tāʻi atu ra te taʻata ra. Hoʻi mai nei te taʻata ra, e tāna mau tamariʻi i te fenua. ʻAita roa atu ʻĒtau i te parahi ra. E tae ra hōʻē taime, ʻua hoʻi vaha. Taʻata ra ʻōna e ana rāpae i te fenua, e te taime, tē hoʻi mai ra tāna huaʻai i te fenua tumu. E ʻoe mātou nei iho, terā e huaʻai tā ʻĒtau. E te tātou e tuatāpapa e rahi roa atu e, nō vai e terā nūnaʻa ïa. Mea, ʻeiaha moʻe ia tātou. E piti tamariʻi tā ʻAperahama. ʻO ʻĪtamaʻera, ʻo ʻĪtaʻata. ʻĪtamaʻera, 12 tāna e fānau. ʻĀreʻa tā ʻĪtaʻata, e piti anaʻe. Terā ïa, ʻĒtau, e ʻo Iatopa ʻo tē parauhia ʻĪteraʻera. E piti rā paʻi tāʻu uiraʻa, ʻo vai paʻi e tē ʻore e tūtāperepere te manaʻo. Ia au ā terā mau feiā i tonohia i Tanaana, e haere te ʻō i terā ʻēʻa, pāpū mai te au, e terā mau te huru o te taʻata, te paruparu o te taʻata, terā na. Tē faʻaʻite mai ra tātou te mahana, mea ʻōhie ra nō tātou, taiʻo na tātou tō rātou parau. Mea tātou terā i ʻite atu ra. ʻO rātou, ʻaita rātou i ʻite hōʻē ā rātou terā faʻaʻere Tanaana, ʻaita rātou i ʻite, tātou, ʻua ʻite tātou. Pāpū mai te au, ʻua ʻite tātou, e rātou, pāpū ia, ʻaita rātou i ʻite hōʻē ā rātou terā e pārahi ra ïa. Tāpeʻa i te manaʻo ʻorometua mā. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i tā niuniuraʻa mai, ā? Māuruuru tā mā. ʻAhani mā ʻo DJ terā, te mā ʻo toe, haere mā ʻoe i mua, nō terā rahi paʻi terā parau māʻa, terā i ʻāfaʻihia mai. Haere noa mā ʻoe i mua. ʻAita mā ʻoe e hiʻo atu i terā rahi, terā rahi o te taʻata i ʻō. Haere noa mā ʻoe nō te ʻamu mai e terā mau māʻa maitaʻi e vai ra i ʻō, ā? Māuruuru maitaʻi. Et voilà, on va revenir à toi, pasteur Eimana, hein ? Toujours par rapport à notre question. Ah, e niuniu faʻahou ā tā tātou Eimana, ʻia mea fāriʻi tātou i te niuniu, ā? Nā ia. Hey. C'est bon, ʻia ora na, ʻia ora na, bonjour. Oui, ʻia ora na ʻoutou, ʻia ora na, Mami Germaine. ʻIa ora na ʻorometua mā. Māuruuru te paraparau tāpati. ʻA tāpati te faʻaroʻo noa roa tō ʻoe manaʻo e Nevada iti nō ʻōrua mea ʻo terā ʻo Eti, ʻo terā ʻorometua iti. E, tō ʻorometua DJ, nō Tahaʻa mai, e, tō ʻorometua. Voilà. DJ, e manaʻo nā ʻōrua, e tā i ʻō, e i ʻano terā. E, ʻāre piro pū hoʻi te feruriraʻa o teie mau taʻata tō rātou i te mau taʻata, e mau vai ra rahi nei tō ʻō. E ʻumeʻume hoʻi tō rātou manaʻo. E nei rātou mai te vīvī nei hoʻi rātou i te haere i ʻō, mea hua roa rātou, mau vai ra rahi nei tō ʻō. E ai ia tō ʻoe manaʻo e mea, e Nevada, e tāpae ʻōrua i ʻō. E, ʻoia, ʻoia, e tāpae ʻōrua, ʻia ra ʻōrua haere nā te tō ʻōrua manaʻo. Terā, terā, terā. Haere ra ʻōrua nā te tō te Atua pūai. ʻOia, ʻoia, Mami Germaine. ʻOna i tono ai iā Mōte e parau tamariʻi ʻĪteraʻera, terā hōʻē 12 ʻōpū, mai tā terā papa e tuatāpapa mai ra. E, ʻia tāpae rātou i ʻō, terā rā, e tāpae, ai, ai, ai. Mea i tō rātou manaʻo, tō rātou i te mau taʻata, hōʻē ā ra rahi, ā, te taʻata i ʻō i terā fenua Tanaana, e te māʻa pauroa. Mea nei. ʻOia, ʻoia. ʻOia. ʻO te mea rā, teie e piti taʻata i roto pū iā rātou, ʻo Iosua rāua mea ʻo Tarepa, ʻaita tō rāua manaʻo e mea e ʻumeʻume hinaʻaro rāua, tāpae hoʻi rāua i terā fenua, nō te mea fenua maitaʻi terā fenua tā rātou i haere. Hiʻo faʻahaere i terā mau vāhi tā rātou i haere. ʻAita atu e hoʻi ia. ʻOia. Te uiraʻa. E aha tō tātou huru? Nā nei? Nā tō tātou Atua i arataʻi iā tātou teie mahana mai tāna i arataʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te faufaʻa tahito. ʻOia. ʻOia tō tātou. Teie ariʻi paha te tātou, te pae tō tātou i haere poro te ʻevaneria, i terā vā i te raʻa te mau feiā. E aha tō ʻoutou manaʻo? Nevada. ʻOia, ʻoia. Te reira ariʻi te parau. E, te reira ariʻi hoʻi te parau. Te peu e tū ʻoe te Atua i mua, ʻaita e mau, ʻaita e ʻohipa. E, ʻoia. Tāpae hoʻi ʻoe e te ʻāfaʻi, ʻaita e ʻevaneria i roto i terā mau taʻata. ʻOhipa ia tupu teie mau feiā. Terā rā, ʻere rātou mea haere poro, haere ʻāfaʻi te Atua iā rātou i ʻō. Nō te mea ʻaita e tītīraʻa faʻahou i ʻō. Nō te mea nā te Atua te mau mea atoʻa. ʻia nei. Nō reira, māuruuru. Parau ra Teuteronome pene 1 ʻīrava 21. ʻA haere ʻa pārahi i taua fenua nei tā te Atua o tō hui metua ra tei fai parau mai iā ʻoe na. ʻEiaha e mataʻu, ʻeiaha e teiaha. ʻIa nei. Nō te haere noa ʻia pārahi i te ʻō. ʻEre nō te ʻāvaʻe i te ʻevaneria, nō te haere ʻia pārahi i te ʻevaneria i terā fenua. Mea rahi, mea rahi te ʻohipa i tupu, ʻo te faufaʻa tahito. E aha tō tātou huru i teie mahana? Nevada. ʻOia, 10 faʻanahoraʻa. 10 faʻanahoraʻa. ʻIa haere tātou e parau te ʻevaneria. Tē vai ra te mau feiā e haʻamā, teiaha, mea i te manaʻo. Mani Chairman, no, no, no. Parau nā ʻoe tā parau mai terā, e parau nā te Atua, mea tuʻu hoʻi i roto iā rātou, ʻia feruri rātou ē, i tā te Atua parau tā. ʻĀmene, māmā. Haʻamanaʻo mai te Nevada, tā ʻorometua mai parau tā. Nā vai e tūraʻi iā ʻoe, nā te Vārua Maitaʻi o te Atua. Terā ia. Māuruuru. Māuruuru Nevada, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Māmī Sherman, niuniuraʻa mai, māuruuru maitaʻi. Tauturu mai te Atua, e haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa e tā ʻoe tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻOia mau ā, ʻia nehenehe tātou e vaiiho riʻi mai i te tahi taime nō te mau ʻorometua, ʻia nehenehe tātou ʻia tere riʻi i roto i te ʻāfaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i reira paʻi ia tātou e nehenehe e niuniu mai. Māuruuru maitaʻi rā i te tāniuniuraʻa mai, e te hōroʻaraʻa mai i teie mau manaʻo nō tātou. ʻIa rua nei i parau atu ra vau i tō tātou, tōʻu iho nei manaʻo, tē parau atu ra paʻi vau e māua te ʻorometua Didier, ʻaita māua e ʻōtohe i muri, e haere māua i mua nō te mea, nā te Atua hoʻi paʻi e tono ra. ʻEre, mai iā Tavita i mua iā Toria, teie taʻata rahi ʻo Toria, ʻaita Tavita i haere ʻaro iā Toria, nō te mea nāna i ʻaro, nō te mea rā, nā te Atua i ʻaro i te ʻaroraʻa. Hōʻē ā ia huru, manaʻo, mai te peu ā nā te Atua e tono ia tātou, ʻaita e hōʻē taiāraʻa tā tātou e nehenehe e taiā i mua i te mau taʻata. Alors, Pasteur Raimana, puisque Dieu donne Canaan au peuple d'Israël, pourquoi envoyer des espions ? Et pourquoi envoyer un espion de chaque tribu ? Pourquoi les espions ont douté ? Voilà la question. Oui, alors merci pour cette question, hein. Alors, pour nous situer un peu dans le contexte de notre passage, Nombres au chapitre 13, le peuple d'Israël était à quelques pas du pays promis. Et juste avant d'y arriver, Dieu parlera à Moïse et lui dira : envoie des hommes de chaque tribu pour explorer le pays de Canaan que je donne aux enfants d'Israël. Là déjà, nous avons un élément fort à ne pas manquer. Dieu a bien dit que c'est lui qui donnait. On se pose alors la question, c'est qui ce Dieu ? C'est qui qui parle là ? C'est qui celui qui s'adresse à Moïse ? On a la réponse dans la Bible. C'est le créateur de l'univers. C'est celui qui a fait alliance avec Abraham. C'est le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Et pour faire un lien avec le peuple d'Israël, ben, c'est celui qui les a délivrés d'Égypte, qui les conduisait dans le désert, celui qui a séparé même la mer, qui a fait pleuvoir de la manne du ciel, qui a fait sortir de l'eau du rocher d'Horeb. C'est de ce Dieu que l'on parle. Celui dont rien n'est impossible. Donc il demande à Moïse d'envoyer des hommes explorer Canaan. Explorer Canaan. Et donc, le groupe d'hommes y va, et il est de retour au bout de 40 jours. Avec, voilà, ils reviennent pas les mains vides parce qu'ils reviennent avec une grappe de raisin qu'ils portèrent à deux. Hein, donc, on imagine alors la taille que pouvait avoir cette grappe de raisin. Mais voilà que pendant qu'ils racontaient ce qu'ils ont vu, après avoir fait le tour, ben, il y a Caleb qui fit partie aussi de ces hommes envoyés à Canaan, hein, pour voir un peu, pour jeter un coup d'œil, pour explorer. Ben, Caleb dira : on monte, on va monter contre ce peuple et on va s'emparer de ce pays et nous serons vainqueurs. Et lorsqu'on lit les versets 32, les versets 33, on nous donne un élément de réponse à cette première question que tu nous proposes. Pourquoi est-ce qu'ils ont eu peur ? Pourquoi est-ce qu'ils ont eu peur ? C'est par rapport à ce qu'ils ont vu. Ils vont dire ceci : le pays que nous avons parcouru pour l'explorer est un pays qui dévore ses habitants. Tout ce que nous y avons vu sont des hommes de haute taille, ce sont des grandes personnes. Et nous y avons vu des géants, des enfants d'Anak, de la race des géants. Donc, on se rend compte que ces espions-là, ils se sont arrêtés sur ce qu'ils ont vu. Et où est passé ce que Dieu leur a dit ? C'est moi qui donne. Ben ici, nous avons une grande et très belle leçon, c'est que parfois les situations, ou voire même les circonstances, peuvent nous pousser à douter de la grandeur de Dieu, à douter de la puissance de Dieu. Ici, nous sommes dans un contexte particulier car Dieu leur a directement dit ces paroles au travers de son serviteur Moïse. Donc, ici, on peut souligner également le danger qu'il y a de rester figé sur des conditions, sur des situations, sur des circonstances, au point de ne plus entendre la voix de Dieu et au point même de ne plus se rappeler de la puissance de Dieu. Donc voilà ce que je peux dire par rapport à cette première question. OK, merci, merci, pasteur Emana. On a encore un coup de fil là. On va prendre ce coup de fil. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Allô ? Allô ? Oui, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Ça veut dire quoi ? Je peux parler là ? Oui, vas-y, vas-y, tu es en direct. Oui, ces fruits, on va dire, hein, terā paʻi mau parau raisin, mau e piti taʻata nō te amōnia, te mau rāʻau. Et on sait que faʻakata roa e 50 kilo, faʻakata roa. E tē ʻite ra tātou te rahi o te mea, te māʻa hōʻē vine, hein, le raisin, on sait comment il est gros aujourd'hui. Mais alors là, ʻua haere roa ia mai te ʻānani paha ia te huru, nā reira noa paʻi tātou, hein? E rave rahi atu ā mau māʻa atu ā, e mau parau fruit paʻi nā reira tātou. Mai terā paʻi manne, tei tāpapahia mai tātou i roto i te hepetoma. I haere mai rātou e faʻaruʻe mai i ʻAifiti. Hōroʻa mai te Atua te hā, te manne. Hōhoʻa terā, terā paʻi manne. Hōhoʻa, on va dire, c'est une image, c'était un, hein, au lieu de dire c'est un typé de Christ, c'est plutôt la propre nourriture, c'est-à-dire ces fruits qu'il y a dans ce pays. Ils devaient se préparer, marcher pour pouvoir avoir après tout ça. Mais nous, quand on ramène sur nous aujourd'hui, et c'est vrai qu'on marche aussi comme Israël à l'époque, on est l'Israël moderne. Mais la seule différence dans notre, je veux dire, dans notre marche dans ce monde, on va pas vers un Canaan terrestre, on va vers un Canaan céleste. Et là même où on dit, aucun œil, hein, n'a vu, l'oreille n'a point entendu. Ça veut dire quoi ? Tei mua atu ā ia te faʻahiahia i te mau māʻa tā rātou i ʻite i Tanaana. Parce que ʻua ʻite tō rātou mata, ʻua rave roa mai, ʻua tāpeʻa. N'est-ce pas ? Oui, oui. Alors, quel privilège. Mais nous, aujourd'hui, si on parle de cette manne qui représentait un peu cette nourriture dans le pays promis, parce que Dieu voulait les préparer, tellement ils vivaient en Égypte, en tant qu'esclaves. J'imagine la journée à tirer des gros blocs qui ont été taillés sur des rondins de bois, à fabriquer, enfin, tout ce qui est construction, quoi, tout autour. Et le soir, ben, j'imagine, au coucher de soleil, ils étaient fatigués. Et quel était un peu leur souci, bien sûr, c'est quoi ? C'est de se rafraîchir et de manger. Et de manger quoi ? Des potées de viande, comme ils avaient dit quand ils ont rouspété dans le désert. Des potées de viande. Je crois que c'est dans Exode 16:3, n'est-ce pas ? Voilà, on était à côté de potées de viande. C'est ce qu'ils ont mangé pendant des siècles et des siècles, pendant qu'ils étaient esclaves en Égypte. Mais ça, pour enlever ça, c'est dans la peau, c'est dans le sang. Ça devient, comment on va dire, c'est un mœurs. Et pour enlever ça, la méthode de Dieu, c'était de changer la nourriture. Et nous, c'est exactement pareil aujourd'hui. Est-ce que là, pour aller dans ce Canaan céleste, est-ce qu'on est prêt à abandonner justement cette viande ? Message des trois anges, Apocalypse, où il est dit après, hein, quand on regarde cette sœur Ellen White, on sait qu'elle a un autre nom aussi, Gold. Ellen qui veut dire lumière, donc qui veut dire collyre. White qui veut dire blanc, vêtement blanc. Et Gold qui veut dire bien sûr de l'or, de l'or purifié, éprouvé. On retrouve un peu en quelque sorte les trois critères qui nous est adressée à nous, Laodicée, dans la fin des temps. Hein ? Ces trois critères, d'ailleurs, qu'on voit, et achète-moi quoi ? De l'or éprouvé, ainsi de suite. Hein ? Le collyre, le machin. Est-ce qu'on a compris ? Je pense que, je sais pas, parmi nous, adventistes, je crois qu'on est, ouais, c'est pas que je crois, on est au moins une dizaine de groupes d'églises et de groupes, je sais pas, il doit y avoir au moins cinq groupes ou six. Et le reste des églises bien, je veux dire, organisées, comme nous, hein, comme nous, avec une conférence générale et compagnie. Enfin, je crois qu'il y en a trois ou quatre qui ont compris ce message. Donc, ça veut dire quoi ? Qui mettent en pratique dans leur église. C'est devenu un principe dans leur église. Mais nous, on est encore là à traîner avec nos... Voilà, māuruuru maitaʻi te taeaʻe tā niuniuraʻa mai, e hoa here mā, ʻia niuniu mai tātou, e haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau, mā hōroʻa mai te tātou, haʻapatopato noa mai tātou i tō tātou mau manaʻo, ʻaita anaʻe e pauhia ia tō tātou manaʻo i roto i te parau nō te tāniuniuraʻa, ʻeiaha rā e fifi mai, e fifi mai, e haere ā tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi nei, ā? E te ʻorometua Hiro, e haere ā tātou i mua, te tahi ā uiraʻa nā tātou. ʻAita paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera i faʻaroʻo i te reo o Tarepa rāua, ʻaore rā, te reo pūai paʻi o te Atua, i roto paʻi i teie parauraʻa ē, nāna paʻi e hōroʻa ra i te fenua Tanaana nō rātou. E aha paʻi te tahi tumu rahi, nō te aha rātou ʻaita i faʻaroʻo i teie reo tō Tarepa, ʻaore rā te reo iho o te Atua. Ara, māuruuru. Māuruuru, māuruuru i teie nei uiraʻa, roto paʻi i teie nei tonoraʻahia atu teie nei mau tiʻa nō te mau pū atoʻa nō te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tē ʻitehia nei ʻo Tarepa, tē vai atoʻa ra Iosua roto i teie nei faʻanahoraʻa. Rāua anaʻe te hoʻiraʻa mai, mea ʻē roa tā rāua mea e hiʻo nei. I roto i te mea o tā rāua hiʻo nei, tē ʻite ra tātou roto i te Numera i te pene 14, ʻīrava 7, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, ʻua parau atu ra rāua i te ʻāmuiraʻa tamariʻi atoʻa ra ʻĪteraʻera, nā ʻō atu ra, ʻo te fenua tā mātou e hiʻo haere ra, e fenua maitaʻi rahi roa ia. ʻIa au mai Iehova ia tātou nei, nāna tātou e arataʻi i taua fenua ra, e nāna e hōroʻa mai nō tātou, e fenua tahe pape noa ia i te ū e te meri. ʻEiaha rā e faʻaruʻe ia Iehova, ʻeiaha hoʻi e mataʻu i te taʻata o taua fenua ra, e taʻata ia nā tātou. ʻUa haere ʻē tō rātou ora, tō rātou ora, teie ia Iehova, teie ia tātou nei, ʻeiaha roa e mataʻu atu ia rātou. Te parau ia tā Tarepa rāua Iosua i faʻahiti atu, i parau atu, nō te mea, tē ʻite ra rāua, tē faʻaroʻo rāua, tē amuamu ra, tē mutamuta noa ra teie nei mau taʻata. Nō te aha paʻi ia teie nei mau taʻata i ʻore i faʻaroʻo, e parau hoʻi ia tātou, nō tō rātou hoʻi ia teʻoteʻo, nō tō rātou hoʻi i haʻapaʻo noa rātou i tō rātou mau hinaʻaro pae tino ānei, ʻaita rā rātou i tauturu ra, te mau ʻohipa o tā te Atua i faʻanaho mai, e rā ʻaena mai te taime i matara mai rātou i ʻAifiti, e tae roa mai te taime, e teie nei faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia haere rātou ʻia fāfā, ʻia ʻite rātou te mau haʻamaitaʻi, i nehenehe tā rātou e fānaʻo, ʻia tāpae rātou i Tanaana. Te vāhi fifi ra, ʻaita rātou i hiʻo i te reira, ʻua hiʻo noa rātou mea e fāriʻi, e faʻataiā ia rātou. Nō te aha? Nō te mea ʻaita rātou e tiʻaturi ra pāpū ia Iehova, ʻaita rātou e ʻite ra ē nā te Atua terā mau faʻanahoraʻa, e nā te Atua haʻamaitaʻi ra. Tē vai noa rātou, rātou mau manaʻo i tō rātou nei mau hinaʻaro pae tino, e ʻaita rātou e tauturu ra te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e faʻanaho ra nō rātou. E ʻua ʻite ia tātou, e aha te ʻohipa o tei tupu mai, nō te aha? Nō tō rātou hoʻi ia, parau tauturu ʻore ānei, nō tō rātou faʻaroʻo, ʻaita tō rātou faʻaroʻo e pūai nō te Atua, ʻāreʻa rā, ʻo Tarepa, e aha te mea tā rāua i Tanaana, mau mea maitataʻi anaʻe ia. Terā ia te huru, ʻia pārahi tātou i roto i te Atua. E ʻite tātou i te mea maitaʻi, e ʻite tātou i te mea o tā te Atua e hōroʻa mai ra nō te mea, tē pārahi ra tātou, tē ora ra tātou i roto i te Atua. Terā paʻi te pāhonoraʻa, nō te mea hoʻi ʻua poto te taime, hōroʻa atoʻa vau i te taime nō tō mātou ʻorometua Didier, ʻorometua Raimana. Māuruuru. ʻOia, ʻoia. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Hiro, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E, ʻoia, e haere tātou i mua i roto i tā tātou uiraʻa, te ʻorometua Didier. Nō te mea, mai tā te ʻorometua Hiro e parau ra, tē poto nei tō tātou taime. Taiʻo atu vau i teie Numera pene 14 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau ihora taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e tui rāua i te ʻōfaʻi. Tui rāua i te ʻōfaʻi. ʻOia hoʻi, tāorahia rāua i te ʻōfaʻi, ā? ʻUa ʻitea mai ra rā te ʻanaʻana nō ʻō ia Iehova ra, i reira ra, e te tiʻahapa ʻāmuiraʻa ra, i mua i te aro o te tamariʻi atoʻa a ʻĪteraʻera ra. Te uiraʻa i ʻō nei, te ʻorometua Didier, e aha paʻi teie mau taʻata i riri ai iā Tarepa rāua Iosua, nō te mea e parau mau teie tā rāua e parau nei, te tumu ia rātou i riri ai? Terā, te ʻorometua Didier, māuruuru. Māuruuru tā ʻoe uiraʻa. E pūai au nei te manaʻo tā te ʻorometua Ihiro faʻahiti mai nei. Tō rātou hinaʻaro nā mua roa. Tā rātou ia ʻōpuaraʻa, tā rātou noa hinaʻaro. E niho teie parau tō rātou hinaʻaro. ʻAita atu ra ia terā ʻatiraʻa faʻahou i te Atua. E rā ānei, faʻahiti nā ʻoe te parau iāna ʻō nei nō Toria rāua Tāvita. Tē ʻite ra tātou te ʻāʻamu nō Toria ʻo Tāvita, te taime faʻauehia ʻo Tāvita, ʻāfaʻi maʻa nā tōna ra mau tuaʻane, i roto i te taime ʻaroraʻa. Teie taʻata e tuhi noa mai nei teie nūnaʻa taʻata. E te parau tā Tāvita i faʻahiti, tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, ʻo vai hoʻi teie taʻata peritome ʻore. Ā? Tē ʻitehia ra ia e roto teie parau, roto teie taʻata peritome ʻore, te parau ra ʻōna, ʻo vai teie taʻata ʻati ʻore mai tō tātou Atua. Te auraʻa ra ʻōna ia teie haere mai nei faʻaau. E nā te reira i faʻaʻite ai ē, ʻua hiʻa ʻē na teie i raro. ʻUa hiʻa ʻē na ʻōna i raro, nō te aha tē vai ra teie ʻatiraʻa tō Tāvita. E ʻia hiʻo na hia e ʻuna nei, ʻo ʻoe ā te parau nō Tarepa rāua Iosua. Tō rāua ʻatiraʻa teie tā rāua e pāhono nei. E ʻere tō rāua mata nō tā rāua e parau ra. Tō rāua ra ʻatiraʻa i tō rāua Atua tā rāua e pāhono nei. I te mea hoʻi ē, haʻamanaʻo atu ra terā, mea rahi te mea e ʻite atoʻahia ra i ʻuna nei, terā parau influence, ā? Te mea atoʻa i taoʻa roa ai, niʻa i te mea e pehi roa ra ia rāua tō huaʻi, ā? Te haʻamataraʻa mai, haʻamataraʻa mai maʻa auahi riʻi noa. Haere noa ra, nā e auahi roa mai nei, nā ʻūʻana roa mai nei, nā ʻaura roa atu ra te fenua tāʻatoʻa. Te mea ia i tupu ra i roto ia rātou, teie mau parau, e auē, e ʻāpeʻe hoʻi te taʻata te manaʻo rahi roa aʻe te reira te pae, pae rahi roa aʻe, e ʻāpeʻe hoʻi. Noa atu ā te tano, e ʻāpeʻe te mea ia e ʻitehia ra i ʻuna nei, e ʻere te mea e ʻo, e ʻere nō te mea e, ʻaita rātou tāuʻa ra tā mea mai e parau ra, tā teie nā taʻata e parau mai nei. Tō rātou ra hinaʻaro, tō rātou hinaʻaro. Te mea terā, e auē e hiʻo na hia, te rahiraʻa o teie taʻata nei, o teie nūnaʻa nei, ʻua tiʻa, e auē, e ora noa ai rātou i roto, manaʻo paʻi ʻoe, ʻāfaʻihia mai atu roto i te mētēpara, nō te tautururaʻa ia rātou, nō te hiʻoraʻa i te Atua. ʻAita hoʻi, ʻua vai noa rātou i niʻa i tō rātou feruriraʻa e tō rātou mau hinaʻaro. Te fifi rahi e tāʻu i ʻite i ʻuna nei, te mea ia e ʻōpua roa e pehi teie, nō te aha, nō te haʻamāmū roa ra. ʻIa ʻōna i faʻahiti, ʻeiaha te nā taʻata e paraparau faʻahou. Tē taʻa ra e tātou e te fifi, nō terā, nō ʻoe, nō ʻoe, e peʻe ra te mau hinaʻaro o te Atua, e ʻere te mea ʻōhie nō ʻoe. ʻIa ʻoe manaʻo mea manino nō, mea ʻāfaro nō te purōmu. Tē vai ra hoʻi te ʻōfaʻi e peʻe mai. Te vāhi pāpūraʻa ra, te mea tā ʻoe tiʻaturi ra. Rave maitaʻi ʻoe i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Taʻahi maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taʻahiraʻa. E ʻaho ai e hinaʻarohia ra nō tātou nei, te peʻeraʻa te hinaʻaro tō tātou ra Faʻaora. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, nō teie mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra ia tātou nei, ā, tautururaʻa hoʻi ia tātou. Pasteur Emana, comment l'idée leur est venue de lapider Caleb et Josué ? Est-ce que parce qu'ils ont dit la vérité ? Oui, alors, merci, hein. Pour répondre à cette question, j'aimerais revenir un peu plus en arrière dans notre passage, hein. Parce que, voilà, dans notre contexte, on soulignait tout à l'heure le fait que c'était Dieu lui-même qui avait donné cet ordre à Moïse d'envoyer les hommes à Canaan. Donc, le commandement venait de Dieu. Et puis, lorsqu'on regarde le fond des choses, que l'on analyse ce qui se passe, ce que Dieu dit, en fin de compte, c'était lui qui allait opérer les prodiges. Les personnes qui habitaient dans ces contrées-là, en Canaan, hein, ils étaient sans doute des géants, sans doute de grandes personnes, mais le peuple, je vais dire, le peuple n'avait pas à se soucier de ça, vu que ça revenait à Dieu, c'était du ressort de Dieu. C'est vrai que tout était grand, et lorsqu'on part dans cette perspective, hein, de voir que tout était grand et de savoir que tout ce qui est là-bas, eh bien, Dieu va nous donner. On se rend compte que le désir de Dieu, c'est de nous donner tout ce qu'il y a de grand. Voilà, c'est cette grandeur que Dieu les réservait. Et eux, de leur côté, n'avaient qu'à lui faire confiance, même quand tout semble impossible. Mais on s'aperçoit que non. Face à cette situation où la foi de ces espions, excepté Caleb et Josué, hein, mais la foi des autres espions était mise à l'épreuve. Soit ce petit nombre d'espions se sont mis à douter, à douter de Dieu, ou tout simplement, ils ont arrêté de croire en Dieu, voire même limiter la puissance de Dieu, limiter sa capacité. Et ce qui est aussi intéressant de souligner, c'est que ce doute que ces espions avaient en eux, eh bien, c'est devenu la fondation d'un choix qu'ils vont faire par la suite. On va dire que c'est devenu la base même, c'est devenu une certitude pour eux que voilà, c'est impossible. Et c'est là le danger. Le danger, c'est par rapport à l'évolution de ce phénomène. Et en plus de cela, ce qui se passe, c'est que ce doute qu'ils avaient, ou même, voilà, cette certitude-là, hein, qu'ils avaient que tout était impossible, eh bien, il sera partagé au peuple, qui lui aussi, eh bien, il se retrouvera dans la même position, dans la même situation que ces espions. Le peuple aussi se mettra à douter et à perdre confiance en Dieu. Et là, on peut tirer une très grande leçon, que le doute peut être très, très, très contagieux. Et ce n'est pas pour rien que l'on en parle ce matin, parce que ces mêmes cas de, voilà, ces mêmes circonstances peuvent également nous arriver. Et il faut savoir être ferme. C'est intéressant parce que Caleb est un autre exemple que le Seigneur utilise. Je dirais même qu'il est le moyen que Dieu utilise pour ramener encore une fois ce peuple à la raison, en plus de Moïse. On voit bien que Dieu fait tout pour que ce peuple lui fasse confiance. Et maintenant, pour revenir à cette question, hein, pourquoi ? Comment cette idée de lapider Josué, de lapider Caleb, elle est entrée dans leur pensée ? Ben, c'est le fruit de toute une série d'événements qui a commencé par un choix. Un choix dû à une situation, un choix qui a mis à l'épreuve la foi de plusieurs personnes. Et puis, malheureusement, ben, on se rend compte que, voilà, ce choix a été fait de ne pas faire confiance en Dieu et de se baser sur ma propre conception personnelle en tant qu'être humain. Voilà ce que je peux apporter. Merci, merci, Pasteur Emana. E, te ʻorometua Didier, pane teie paha te manaʻo hopeʻa ia ʻoe ra, ā? Nō te mea tē poto roa atu ra te taime nō tātou. E, terā, tē māʻiti ra paʻi rātou i te tahi faʻatere ʻāpī nō rātou, tō rātou ia manaʻo, nō te hoʻi faʻahou ra rātou i muri. Nō te mea, ʻaita rātou i hinaʻaro faʻahou ra e tae mai i roto ia Tanaana, teie paʻi ia fenua tā te Atua e fafau nō rātou. E hinaʻaro rātou e māʻiti te tahi faʻatere ʻāpī, ʻeiaha rā Mōte mā faʻahou, nō te faʻahoʻiraʻa ia rātou i muri i ʻAifiti, e aha paʻi te tahi tumu? Te tumu ra i te mea ra e hiʻo-noa-hia teie manaʻo, nō te tauiraʻa ia Mōte. ʻAita hoʻi ia rātou i hinaʻaro hoʻi ia te Atua e arataʻi nō rātou. Faʻahou atu i niʻa noa ia te manaʻo tō rātou hinaʻaro. Teie nei rā, ʻia hiʻo nei ʻoe terā manaʻo e hoʻi faʻahou i muri. ʻAita roa atu rātou, nā parau nei. ʻIa hiʻo-noa-hia hōʻē pae, ʻaita rātou i faʻaruʻe noa i ʻAifiti. I roto noa rātou i te faʻatītīraʻa o tō rātou ra huru. ʻAita e faufaʻa hoʻi i muri, i ʻō noa. I ʻō noa, terā noa vāhi rātou i tiʻa ai. I ʻAifiti iho ai rātou. Nō te mea haere noa i ʻAifiti. E aha ia te ʻohipa e tupu? Te ʻānoʻiraʻa ia te mau mea atoʻa. E aha te ʻānoʻiraʻa te mau mea atoʻa? Te tuʻuraʻa hoʻi ia i faʻaora i te hiti. Te mea ia tā rātou e ora ana, ʻaita terā huru tō rātou i taui, e inaha nei. ʻUa tono iho ā i te faʻataʻahiraʻa ia 40 matahiti nā roto i te mētēpara. E 40 matahiti, ʻaita hoʻi e reʻa i tāpae, e i manaʻo ʻoe. Ā? Tē ʻimi nei te Atua te mau rāveʻa atoʻa nō rātou, e tē hinaʻaro nei rātou te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa maitaʻi rātou i niʻa iho tō rātou mau hinaʻaro. Terā paʻi te tahi parau nō teie tuhaʻa i uiraʻa tā ʻoe. Ok. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier nō teie mau manaʻo atoʻa, tē tae atu ra tātou i te pae hopeʻa tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, ʻati rā paʻi. E manaʻo haʻamāuruururaʻa ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo noa mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia tāmau ā tātou i te faʻaroʻo mai, e ʻia tāniuniu mai, ʻoia, nehenehe ā tātou e tāniuniu mai, teie rā te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, mai te peu e nehenehe tātou e hōroʻa riʻi mai i te tahi taime nō te mau ʻorometua, ʻia tae riʻi atu paʻi tātou i te ʻāfaraʻa o te mea, e reira paʻi ia tātou e nehenehe mai, e tāniuniu mai ē. Terā nō te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa. Et puis, je vais donner la dernière parole à Raimana, pasteur Raimana, et puis terminer par la prière. Māuruuru maitaʻi ʻorometua mā. Raimana. Alors, ouais. Merci, hein. Merci également pour ce beau partage. Eh bien, le dernier mot que j'aimerais laisser, c'est que Dieu nous appelle à lui faire confiance, quoi qu'il arrive, et malgré tout. À nous de tenir ferme. Et en plus de cela, ben, il met à notre disposition son Esprit Saint, qui est là pour nous aider à chaque instant de notre vie et surtout dans nos moments de faiblesse. Hein. Donc, nous allons prier. Seigneur éternel, notre Dieu, notre Père, nous voulons te remercier pour ce moment de qualité que nous venons de vivre avec toi. Merci pour tout ce qui a été évoqué, ces belles leçons que nous avons bien pu partager ce matin. Eh bien, Seigneur, permets-nous encore une fois d'appliquer tout cela dans nos vies, de vivre ces choses selon ta volonté et surtout par l'aide de ton Esprit. Nous voulons te prier toutes ces grâces par le nom de Jésus, ce nom qui sauve, notre Sauveur et Seigneur qui revient très bientôt. Amen.